Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain. Acá gorí añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli. Yar baade 9 tarikor din Mog bagi ULA adde e partiye statement nelaiyóre, singanda nelaiyóre, dase itarar ahéri plan zennan accíl Rohingyare loiyóre ki goribo hoddé zinic yián. Tara elan nama nelaiyóre, gore elan gori hoi di felaiyé. Añí goto hailla yó hoi di asé onorare, ehón abbaró hoi di, taki Rohingyar hás gori murubbi zara asó, onora etodin fan siyasotor maze, kóafor maze siyasot goijjíla de fán lagen. Hom se hom, ehón óile ekkán gori seton óna báiyain, ó murubbi ókkol. Añí pablikore ar no hoiyum. Rohingyar murubbi zara asó, siyasotor expert hoila duwa, hoçé giyé goi ya. Azima Tanzima ya hoçé giyé goi, Azima sáb, hoçé giyé goi, ono hoçé giyé goi. Mog bagi onor brother ki hoiye fúno ya. Buzón né, naraz no óiba, onore gail didde no. Ar zedún Mog bagi ókkol, Mog bagire support goijjíla, imam maníla Arkanor zominor. Mogor plan, Mog bagir plan, ULA adde, e party hoddé Mog dhahaiti inor plan, ítara etodin man zubane hoil de bana. Ehón direct statement tuliyóre, ítarar ahéri plan, Rohingyare ki goribo hoddé zinic yián, duniyar muntu aigiyé goi elan gori di felaiyé. Ki hoiyé de ére? 9 tarikor din ki hoiyé de ítara? Arkanor zominor maze honó uggwá koumore zodi Rohingya hoiyóre mataiyé de óile, tar mani Rohingyare zodi Rohingya hoi mataiyé de óile, manúic ibare zoribana gorá zaibo, bana sirif zoribana eddur no, sóktir sáñte zoribana gorá zaibo. Tar mani kotol gori felaibo en oddir. Sóktir sáñte zoribana goribo mani taráttu Rohingyare kotol goitté de uggwá kura zogara iman odde no, no lage, buijjó né? Inore Rohingyare ze Rohingya hoi mataiyé de, endilla zodi mataiyé de óile, sóktir sáñte zoribana gorá zaibo, aiyé yó gorá zaibo. En hoiyóre ekkubare elan gori di felaiyé. Yián óiye de Mogor ahéri plan. Yar age de bana, Rohingya nai, añár decór maze, wagaira wagaira hoito de, Rohingyare Bengali hoi mataiyé de. Ehón ítarar zettór maze Arkanore ítarar hátor maze kobza ógiyoi, ógiyoi fán lager taráttu. Taráttu 14 wán cóor zettór maze, town zettór maze kobza gori faijje, baki tinnán de asé otometik tarar hátor maze ai zaibo goi. Mogor hátor maze ítara yián kiyal gori, Mog ine átiyar bole taráttu zettór maze pawar giyé goi, hátiyar bole Arkanore añára kobza gori felaiyí. Ehón añárar ahéri plan zennán yián añára ekkubare elan gori hoi di felaiyí na hoiyóre. Ítara statement nelaiyóre, e Rohingya decór maze nai. Rohingya hoiyóre zodi Rohingyare mataiyé de óile, manúic ibare zoribana gorá zaibo aró sóktir sáñte. Fúinno né ebar? Ó Rohingya ókkol fúinno né? Ebar sual aiyé Rohingya pablikor uore no, añí pablikore no hoiyum. Pablik wallahi lazim Rohingyar endilla gom pablik, endilla ettefak óde pablik, endilla buzai fare de, buzor maze ani fare de. Pablik oinno koumor bútore añí no dekí. Añí sirif dekí de Rohingyare. Buzaile buze Rohingya koumor pablik ókkole. Anfar ókkole ri, añárar dilla zin jahil asé ítara hoó na. Jahil hoddé no añárare. Anari hoddé no, ki nam hoó? Azima Bocir tara añárare, anari hoddé no. Mashallah. Híine hona hoddur foijje hon, digri hoó loi hon óibo. Hon kolejot foijje hon óibo. Añárare anari hoddé no. Ó expert hoila de Rohingyar de asé, siyasotor expert ókkol hoçé giyé goi? Onora ziín siyasot goijjó, híntu gúmot goijjíla de fán lage, sóponot dekkíla de fán lage. Ekkena hom se hom seton ó na, Moge ki hoór fúno na. Onorar brother Moge. Onora Arkanor imam manódde Moge ki hoór fúno. Ítara zettór maze hátiyar bole Arkanore kobza gorí felaiyé fán taráttu lager. Ítarar ahéri planor hotá yá hoi di felaiyó. Hom se hom yó lekka seton ó na. Ehón lekka seton ó na. Ó Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra nizore nize siyasot buzóiya, añára siyasotor expert, añára Rohingyar bañal, bañal ín, bañal ókkol ín kessú no zane. Cóñça maincór fuain ókkol ín. Hosorattú neille de fuain, hoila de uwa. Ítara siyasotor maze, ki aiccíl, ítara ki buijjíl, ítara siyasotor hoddúr buijjíl, buzer. Ar tuáñra siyasotor expert óiyore zin de asé, ki hoitam, ki hoó fore de, nam ki diya fore de, añí nam uddá no dekí, ar dibolla onorare. Buzón né? Siyasotor expert óile de ítara koumor tacár elai de cóñça maincór fuain, hosorattú neille de maincór fuain, hoila de ítarare. Ítarar buzá hoddúr, tuáñrar buzá hoddúr, tuáñrar siyasot hoddúr, koumor siyasot hoddúr, bas. Koume fakka gorí buzí faijjé. Mog inor ahéri plan ki? Iíne sirif edún gorédde militari hókumote yó, Moge yó. Iíne gorédde sirif Rohingyare Arkanor zobinottú hát duwai felaibálla. Ítara ahéri plan ibá. Átiyar dóijje de koum oinno oinno elakató asé, Bormar maze só. Ítara honódin endilla nogorér. Ítara ducmon bana sirif uggúa militari hókumot. Arkanor maze kiyólla? Mog bagi, ziín Mog bagi hoi boinne, AA party, ULA party, iín ódde militari hókumot banaiyé de. Oinno elakar iín militari hókumot no bana. Hicing óite, Ceng óite, Keyim Bein óite híin militari hókumot banaiyé de no. Hás gorí Arkanor Mog bagi híinore militari hókumot banaiyé de. Ó Rohingyar siyasotdar ókkol, bekuf, ganda siyasotdar ókkol, onora hoi no faro niki? Arkanor Mogor party híinore militari hókumote banaiyé de, tuli diyé de, kiyólla hoi faro né? Sirif Rohingyare hótom goríbolla. Rohingyare hótom goríbolla e Mog bagi híinore militari hókumote banai diyíl de. Aijja kutta zetór maze bol beci giyé goi, giróstor fit bad de. Buijjó né? Kuttattú zetór maze bol beci giyé goi, giróstore gá guar de. Buijjó né? Militari hókumote tuli diyé de Mog bagi, Rohingyare hótom goríbolla. Hótom gorí felaiyé Rohingyare. Zetór maze Rohingyare hótom gorí felaiyé, yá hoódde moto toré loi laiggum. Militari hókumotor lagiyóre, yá militari hókumotor fit bad de, tuli diyé de, banaiyé de, bolaiyé de, ódde militari hókumote. Iín no buzó niki tuáñra? Siyasotor expert hoódde no ni? Naki gúmor maze siyasot goródde no hono? Rohingyar expert kuwalodde siyasot iínoré hoóidde. Tuáñra hoçé giyé goi? Mog bagir ahéri plan yá fúinno né? Aijjó ki Mog bagire support goríba né? Koume buzí sintiyóre koume uggúa banailde tonzim híbare tuáñra zeto dhoilla torika loiyóre tobá de borobor goríbolla sailá. Lekin hálike tobá gorí no faro. Allaye hítarare aró mozbut, mozbut banaiyé. Tuáñrar English zubanor maze ki hoóde strong banaiyé. Eén hoilé ki beci buzíba falla. Mozbut goríle no buzíba falla. Tuáñrar eto maze siyasotore expert gor, elóm beci buijjó, strong beci eén hoó fare deri. Hotá buzó né? Añára English tilish no zani bái. Añára Rohingya zuban zani, dam di di añára Rohingya zubanore, oinno zubanore añára dam no di. Añára nizor koumi zuban, añárar koumor ziba Rohingyar madori zuban asé, híbare añára dam di di. Buijjó né? Oinno ginore añára ende duniyar lo mozin, duniyar asé solas mozin añára hoi di, hínore añára dam no di. Zettór elómdar ói goi. Buijjó né? Hínore añára dam no di. Añára Rohingyare añára dam di di. Hotá buijjó né? Tuáñra Rohingya koumore dam no do deba. Elómdar beci kuwala de. Hé, siyasotdar beci kuwala de. Tuáñrar siyasot ya hoçé giyé forot giyé né? Mogore brother hoiyóre de asé, Moge hók dibo. Hé, Bangladec hókumote de asé, hícuttu hemayet goribo. Hé, Moge hókumot loibo, añára Mogore support gori zaiyum. Tuáñra support gori zaile Bangladecor hókumot magi híba zaiyói. Yián tui háiyo gol, yián tui tuáñra asé zuta foijje. Te yián ehón military tuáñrar Moge, tuáñrar brother ki hoiye fúno? Rohingyare Rohingya hoi mataile zorimana goijjum. Toktir sáñte tuáñrare zorimana goijjum. Aró hotá asé né? Akéri felan tará buzí no fare, yá uggúa háiye zutar bari. Tar baade yó tuáñra aijjó ki gúmor maze siyasot goródde né? Hotá wallahil azim, hotá hoilé beci hoó fare ni, Romzan loiyóre ar matite mone no hoór. Añí tuáñrare gotó hailla fúnai félaiyi hotá iín. Buijjó né? Mog bagi ókkole statement tuliyóre direct hoi di félai de, Arkanor zominor maze Rohingya hoiyóre zodi honó koumore manot dóile, matot dóile, manúic íbare zorimana gorá zaibo, aró zorimana endilla leçe feçe zorimana no. Cóktir sáñte óite fare manúic íbare guli goríbo. Kiyólla Mog bagi ínor honó ain kanun nái. Hotá buijjó né? Tóile ehón ki óibo? Ehón ki hoó? Ó Rohingyar murubbi ókkol, ehón ki hoó? Ehón tuáñrar plan, tuáñra zeto maze siyasotor expert buli hoó, nizore nize tuáñrar buzá mozin ehón ki gorá forer? Koumore inde begin bul ki dóro na. Háleke koumor ek dator buddí to tuáñrattú nái. Tuáñra nizore nize siyasot kuwala de. Koume duniyari bekkín buzíyore, Mog bagir plan programore buzíyore koume ziyán gorá fore yián koume goijjíl de. Koume goijjé de. Moidanor party, self defense goróya party ba koume banaiyé de bazi ókkol. Aijjó kiyólla no buzóra? Ó Rohingyar murubbi ókkol, añí edún murubbi 100 hotuwa hoódde añí hedún hín añí dam no di. Añí hoggúa maincóre dam di diya. Nam dóri no hoór, fitna no óibo buli eri. Dekór, onorá hoi faro. Mog bagi zulum gorér din tarár statement giyar maze, Facebook or maze, Twitter or maze tuli duniyare zanar de, aijja IIM ore adde, Fortified Right ore de asé ítara, mani tuli dóijje, Mog bagi ókkole de asé añárar koumore dusra moto zulum gorér, ínore cek gorá zouk, ín cek gorér ó, tahkik gorér ó. Buijjó né? Añí murubbi hín loi mukátab ó, bazi ókkol, Allaye tuáñrare toufik ata gorí dók aró. E Mog bagir zalemore akérit yián hoiyum de fura, zine Rohingyar hókolla buli ham gorór, duniyar community loi mili, ICC court ot, ICJ court ot, Argentina court ot, zin mamala ókkol uiththé, hín bekkún Rohingyar mamala. Rohingyar genocide or case aró. Onora hínor fúañti Min Aung Hlaing lla zendilla power intok goráiyo, Mog bagir Tumiya Nangito loi Mog bagir Teidang Gongsom zedún asé, ín bekkúnolla onora ítarar hélaf abas tulo, ítarare, ítaralla yó power intok goró, ítarare yó genocide or case or asami bano bazi ókkol. Iíne Rohingyare honó dinó hók no dibo, asé de Rohingyar zaga zobin híin ó sáf gorí hári félaibo. Ítara kiliyar gorí hoói diyé. Arkanor bútore hoógga Rohingya asé de híinoré hoiyé de farattú zogói tuáñra. Tuáñrattú theila zaga unó maze zaiyóre, héçe 10 karar dóre tuáñrare zaga dibo de. Híinor maze tuáñra bacá mani táiba de, tuáñra hé duror kabel de. Tuáñra zomin yíanor, Arkanor zominor hókdar noó. Tuáñra eçé tái faribá de, héndilla gorí kutta kunta hé táiba de. Buijjó né? Tuáñra e decór girós boni honódin táito no dibo ítara. Ítara hoói dibo lage ekkubare. Buzón né? Buzíle añára báiyor maze. Goto hailla hoói di félaiye de, tuáñra zogói. Ítara zaga zominor maze híinoré Mok Cangma ókkolore borbat gorí di félaiye. Butidongor loi badaiya Sófarang óite cúru gorí, Mogri óite cúru gorí, hénti Temmincong, Nekkandong, Olibofara, Fetoborfara, baade Badana, héndilla aró zedún Rohingyar fara ókkol asé. Iín bekkúnottú Rohingyare tulí diyóre, ítarar zaga zomin accíl de híin, Mogore, Cangmare borbat gorí di félaiye, tuáñrare ó fara hañsam óile zere, ezonore 10 karar né 20 karar dóre zaga dibo, héçe tuáñra bacá mari táiba de. Eçé tuáñrar honó hók nái. Yátte ar hoó foribó né? Yátte ar hoó foribó né Rohingya murubbi ókkol? Ó Rohingyar murubbi ókkol, zará Rohingyar hókolla buli ham gorór. Argentina kuthor maze adde, ICC kuthot, ICJ kuthor maze zará onora aró ekkán taráre koumor mosolare uza barai diyóre ítara koumor yián, Min Aung Hlaingor keisore de asé onora sukti gorai goríbolla gorí diyó. Héndilla onora Mog bagilla yó. Ei Mog bagi Tumi Nai Goi te Tita Konsol zedún asé bekkúnore onora statement tuliyóre, siñi kanza tuliyóre duniyar muntu ítara din statement ókkol tuliyóre inore añára deny gorí, inore añára de asé kobul no gorí, añára Rohingya tamaiya total ói. Añárar Arkanor zominor uggwá nosoli koum de yián duniyar muntu subut asé. Tuáñra sóiyi tamaiya só. En hoiyóre onora statement nelaiyóre duniyar muntu full asrome deny gorí do Mogor statement yiánore. Yar baade onora endilla karo gora fori do onorattí. Ei Mog bagi Tumi Nai Goi te loi zedún Tita Konsol ókkol asé inore bekkúnore aṭṭu aṭṭa sobutor sáñte, documentor sáñte Rohingyar zulum gorí de yiánor iín bekkún loi duniyar dhoóñr dhoóñr kuthot zeçé Rohingyar crisisor mamela soler, genocideor mamela soler, héçe ítaralla case goró. Ítaralla yó mani power intok goró. Tumi Nai Goi te loi Mog bagir zedún konsol ókkol asé, Tumi Nai Goi te loi ítaralla yó power intok goró. Sobut, aṭṭu aṭṭa sobut, onorar moto gobai sakki asé, gobai sakki asé. Onorar foti duniyai asé, onorattú dhora no forer. Onorar foti fura koum asé. Onora zodi hókor sáñte ham goró de óile fura koume onorar sáñt dibo. Ziyán maze fura koume sáñt dibo, yían maze Allah subhanahu wa taala onorar sáñt dibo, incállah, biiznillah. Ó bazi ókkol, zará hókolla buli ham gorór, Rohingyar murubbi ókkol, añí baki ginor hotá no hoóir. Onora aijjó óile ei Mog bagir hélaf abas tuló. Ei Mog bagi iíne Rohingyare honódine háinna gorí bazi ókkol, ítara asóli plan, ítara statement nelaiyóre kore siñi kanza tuli hoói di félaiye duniyar muntu. Héçe Rohingyar kissú nai zomin yiánor maze, kissú no dibo ítarare. Tóile mouka ibá loi ítarare zodi onora no dóro de óile, duniyare hátot loi onora zodi ítarare no dóro de óile, Moge Rohingyare sáf gorí duniyattú mitai félaibo. Ítarar erada, ítarar niyot, ítarar plan program beci hóraf. Etolla hoóidde ó bazi ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará hókolla buli ham gorór, hókolla sáñte Allah taala nobi hoóide torika ham gorór bazi ókkol, Mog bagire ítara gorédde, goijjé de adde gorédde, bura hamor bura notija ítara uore fafan. Ítarare yó, ítaralla Mog bagilla yó power intok goró, iínore yó genocideor keisor asami bano bazi ókkol. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.